C'est l'histoire d'une petite souris, sans souci, qui habite dans une ferme assez loin d'ici. Dans la cuisine, elle trouve toujours de quoi manger. Elle dort sur un oreiller douillet et au grenier, elle peut jouer toute la journée. Mais un jour, en descendant l'escalier, elle trouve une pièce de monnaie. Qu'est-ce que je pourrais bien m'acheter avec une pièce de monnaie? Des saucissons? C'est pas si bon. Une robe? C'est plus très à la mode. Ah oui, je sais ce dont j'ai envie. J'ai envie d'un mari. La petite souris se prépare et au marché, elle s'achète un petit ruban rouge qu'elle noue au bout de sa queue. Elle rentre chez elle se prépare, elle se maquille et quand elle sort, les animaux sont tout ébobis. Waouh, la souris! La souris! Comme elle est jolie! Bois, bois, bois! Le coq, le premier, s'est approché d'elle et lui a dit: Oh, oh souris, petite souris! Oh, comme t'es jolie avec ce petit ruban rouge là au bout de ta queue! Oh, souris, petite souris, je veux être ton mari. Oui? Chante un peu d'abord, que j'entende ta voix. Cocorico! Ah, mais tu fais trop de bruit! Le coq est reparti. Et puis, le canard, d'un coup d'aile, s'est approché d'elle. Oh, oh, souris, petite souris! Oh, comme t'es jolie avec ce petit nœud là que t'as sur la queue! Oh, souris, petite souris, je veux être ton mari. Oui? Chante un peu d'abord, que j'entende ta voix. Ah, mais quel tintamarre! Le canard est retourné dans sa mare. Le cochon, lui, c'est en sortant de son bain qu'il lui a tendu son groin. Souris, petite souris, oh comme t'es jolie avec ce petit nœud là que t'as sur la queue. Souris, petite souris, j'aimerais bien être ton mari. Chante un peu d'abord, que j'entende ta voix. Oh, mais quelle horreur! Tu fais erreur! Le cochon est retourné voir ailleurs. Le chien, le bouc se sont aussi approchés d'elle, mais c'est arrivé le soir que même le grand cheval noir s'est approché d'elle et lui a dit: Souris, souris, petite souris, oh, comme t'es jolie avec ce petit nœud là que t'as sur la queue. Souris, petite souris, je veux être ton mari. Chante un peu d'abord, que j'entende ta voix. Oh, mais tu fais trop de bruit. Le cheval noir, crinière au vent, est reparti. Quand le soleil s'est couché, le chat, lui, s'est réveillé. Il s'est étiré. Il a lissé ses moustaches de chat. Et d'un bond souple et gracieux, il s'est approché de la petite souris et lui a dit:
souris, petite souris. Waouh, comme t'es jolie avec ce petit nœud-là que t'as au bout de la queue. Oh, souris, petite souris, je veux être ton mari. Oui? Chante un peu d'abord que j'entende ta voix. La petite souris s'est approchée. Elle est montée sur son dos, sur sa tête, dans le creux de son oreille. Elle lui a dit: ah, ça c'est joli, je te prends pour mari. Le chat l'a emmené chez lui. Il lui a fait des bisous partout, sur les joues, sur le cou, sur son petit ventre si grassouillet. Il n'a pas résisté. Il l'a croqué. Et c'est depuis ce jour-là, depuis cette histoire, celle-ci, que les chats mangent les souris. Eh oui.